Hefyd heno, wel, mi fyddwn ni'n sôn am y byd chwaraeon, ond peidiwch â poeni, dim pêl-droed na rygbi sy'n denu'r sylw I gyd, ond y dartiau, a mae pawb yn mynd yn wallgo am un hogyn 16 oed. Wel, do yn wir, Owain, achos mewn tua awr, mi fydd Luke, the Nuke Little, person ifanca yn hanes y gamp, yn cystadlu yn ffeinal pencampwriaeth dartiau'r byd. A gewch chi'r holl hanes gyda Dylan Dat Williams fan hyn. Ac mi fydda I yn gweud oci, oci, oci gyda Dylan Dat Williams fan hyn wrth I ni edrych ymlaen at ffeinal pencampwriaeth dartiau'r byd. Dewch nôl ato ni yn y man. Croeso nôl I chi, Iwan, yn barod ar y rhaglen, da ni wedi gaddo sôn chydig am y byd darts yn do, a mewn tua hanner awr yn yr Alexandra Palace yn Llundain, mi fydd ffeinal pencampwriaeth darts y byd yn dechrau. Wel, mae'n siŵr bod yna fwy o sylw i'r gêm yma nag unrhyw gêm yn hanes y gamp. Yr yma'r seren ifanc yr hogyn 16 oed Luke Littler yn cystadlu yn ebyn rhif un yn y byd Luke Humphries. A mae Llinos yn y bari heno efo un arbenigwyr mwyaf Cymru. Helo, Llin. Noswaith dda, dwi'n cael cwmni Dylan Dat Williams fan hyn sy'n rhedeg gwefannau Dat Cymru. A Dylan, mae stori Luke yn un anhygoel yn dydy. Mae iddi, ti'n bod, ers pethefnos hanner, tair wythnos nawr, nag I ni wedi gweld ar newyddion yw'r stori am ti'r plwtyn ifanc yma sydd wedi, wel, traws newid dartiau, lle ti'n dweud. Ti'n bod, mae wedi chwarae ar safon arithrol nawr ers dechrau'r tournament, wedi curo tri cympencampwr y byd. A nawr mae'n y ffeinal heno, pwy sy'n dweud, gallai fe fynd o'i? Wel ie, 16 mlwydd oed, ydy e'n gallu ennill ffeinal pencampwriaeth dartiau'r byd? Odi, ti'n bod, oedran yn unig yw e, mae'r gallu dag e, mae e'n credu ni hunan, er, ti'n bod, mae wrth wynebydd e heno, rhif un y byd, mae'n mynd I fod yn tipyn o gêm, ond ti'n bod, gall Luke Littler fynd o'i? Ie, pwy o wyr beth sy'n mynd I ddigwydd, ond mae wedi gwneud lles i'r gamp yn to. Odi, odi. Mae chwaraewyr yn dod o gwmpas bob cenedlaeth, bob yn ail cenedlaeth, fydden ni'n gweud. Phil Taylor, Michael Van Gerwen, a wedyn ni, mae Littler yn mynd I wneud rhywbeth tebyg. Mae'n mynd I drawsnewid y gêm. Mae cynulleidfaoedd nawr yn gwylio'r dartiau yma, bob un sydd wedi gwylio erioed. Felly, ie, mae beth mae wedi wneud i'r gêm yn y pethefnos dwytha yn anhygoel. Yn sicr, erbyn Dolig nesaf, fydd yna lot o blant wedi rhoi un o'r rhain ar ei restr I Sean Conn. Byddwn ni'n gwylio heno, byddwn pob lwc iddo fe. Nôl at ti Owain yn y stiwdio. Diolch chi, ni am yna lot fawr o bobl wedi gwirioni efo'r dat. Digon o gyffro yn y bari heno, a lot edrych ymlaen at y ffeinal fawr yn siop dat Caernarfon heddiw hefyd. Mae Luke neu byd Luke heno, maen nhw'n dau chwaraewyr arbennig o dda. Mae'r calon yn deud Luke Littler, ond mae'r bren yn deud Luke Humphries. Ac dwi'n gobeithio di gwir, gael ei bach o bres ar efo. Mae'r byd I gyd yn watcher heno, un o games gorau dwi'n gweld ar ei oed. A dwi'n gobeithio bydd pawb yn enjoy efo, a bydd pawb yn dod wedyn na pen I mwy o dat. Mae'r stori yn hollol, hollol anhygoel. Rhys, Luke Little, 16 oed. Mae'n bwysig dweud, diolch yn edrych yn 16. Fatha bod yn ysgol efo ni'n dau, ond mae'n neud yn gret, dydy. Mae'n ffantastig, mae fe wedi denu sylw y genedl, wella'r byd. Mae'r dartiau'n mynd ar draws y byd nawr, a mae berfformiadau fe wedi bod yn anhygoel. Pa math e tu ôl nithwr, colli'r set gyntaf, ni'n meddwl, oeddwn ni'n mynd I weld e'n just yn siglo, tyma bach, ond nath e ddim. Nath e nôl, a mae'n bwrw trebles, mae'n sgori'n drwm, ond mae fe'n gorffen yn ffantastig hefyd. Mae'n gret, dydy. Ond y Cymru, dim llwyddiant I Johnny ac Erwin blwyddyn yma? Na, Jim na hefyd. Dyw'r fferet Johnny Clayton ddim quite wedi tanio falle fel bydde wedi lico. Na Gerwyn, rili, i'r colli byn dolen nath e. Dyw ddim quite wedi bwrw yr uchel fannau maen nhw wedi wneud yn y gorffennol, ond maen nhw dal yn bencampwyr byd. Blwyddyn nesaf, de. Blwyddyn...